Assalamualaikum masyarakat. Okey, jadi alhamdulillah kita pada pagi tu kita akan ada satu sesi wawancara dengan seorang tokoh pengkarya yang pernah tersohor satu ketika dulu, tapi kini tu nya dah uh, macam ni nak madah menyisihkan diri daripada dunia pengkaryaan. Jadi saya perkenalkan kepada masyarakat semua, tokohnya adalah Taufik Fidausi. Okay, Taufik Fidausi di sebelah tu. Okey. Okey bang, Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Terima kasih kena datang. Kita Ya. pun wawancara tu secara si formal lah bang. Santai-santai lah. Santai-santai je lah. Okey. Okey bang, kami membesar dalam dunia sastra tu bang. Nama kita memang di telinga kami lah. Taufik Fidaus waktu kita bergiat dulu di Limbang, saya ingat kami. Imbang Betong. Boleh kita cerita sikit bang, perbezaan dunia sastra waktu ya dengan dunia sastra kini tu? Okey. Dalam tahun 80-an dan awal 90-an ya adalah zaman kita sangat cerdas berdiskusi. Saya sama adanya kita secara berdepan ataupun kita dalam persuratan. Samping dia juga masa ada juga kita guna macam Yahoo Group Yahoo Group kita. Sampingnya tidak. ada Lama juga sih dengar apa dia. Yahoo ada Groups. blog kita. Tapi ke belakangan tu lebih lagi dengan keadaan yang ke depan tu, suasananya makin mengizinkan kita untuk lebih outspoken ataupun lebih terbuka, dan kita seolah-olah seperti sudah si tahu tuju di sini kita tu sebenarnya. Dan mungkin sama ada pengkarya kita tu udah fed up ke, udah ada mood ke, mungkin termasuk saya pun lah ataupun kita dah memikirkan bahawa tidak ada apa-apa lagi untuk kita fikirkan tentang sastra di Sarawak, persuratan terutamanya lah. Sebab kita tidak ada nampak di sini, kita pun framework, tidak ada nampak framework kita ni tu. Jadi kita fikir biarkanlah sidak dengan suasana sidak lah. Kita dengan suasana kita dulu, kita lebih apa kata orang tadi, lebih jelas nyarin bunyi kita ya. Mungkin itu mungkin orang pun sudah sik gago gila bah dengan hal-hal sastra ataupun persuratan. Menarik ya bang. Bila kita kelakar macam zaman dulu, framework hala tuju sastra yang lebih jelas. Tapi kini itu frameworknya nampak macam saya ada frame. Saya ada frame lah. Jadi waktu zaman dulu ya, sini kita orang nang buat sastra tu. Okey. Masa kita kira lebih muda, lebih panas lah. Di samping kita ada grup, dan kebanyakan kita memang selalu ada pertemuan walaupun 4-5 orang misalnya ambil contohnya macam kami orang di Sibu ke, di Semanggang ke, walaupun dalam petang macam ni pun kita orang ada grup kita orang discuss. Okey, ada pertembungan pemikiran di antara pengkarya-pengkarya alias sastrawan waktu ya. Memang banyak juga. Dan kita tapi anggarannya sihat lah. Walaupun kita nyarin bunyi dan sidak yang lebih senior kita tu lebih kata tonnya lebih kurang keras lah. Tapi spirit kita untuk memajukan karya sastra anak-anak Sarawak memang ada. Dan kita banyak pertemuan. Sayangnya kini tu pertemuan kita dah wujud lagi. Persatuan kita dah tahu sini tujuannya. Dan mungkin juga kerana ada halangan-halangan kata orang yang tertentu, orang lebih memikirkan soal-soal dirinya pun soal career ataupun memang sastra dah langsung terus kita pinggirkan. Okey. Kami dapat mengesan ada sikit perkataan yang paling penting waktu zaman dulu. Bila kita kelakar, kita selalu bertemu, kita selalu berdiskusi dengan rakan-rakan sastrawan yang lain, semangat kebersamaannya
ya yang menjadi tunjang kekuatan sastrawan zamannya sehingga melahirkan penulis-penulis yang tersohor waktu ya. Tapi kini tu macam mana kita nangga semangat kebersamaan pengkarya alias sastrawan zaman digital tu? Macam mana? Macam saya tu bukannya diam di satu tempat aja. Di Limbang kita ada geng kita pun. Kita selalu kita bincang soal sastra, soal penulisan, soal pesuratan, soal seni utamanya lah. Macam jadi tempat lain, kita sentiasa ada diskusi, kita sentiasa kata orang tadi ada kita nak mula brainstorm pun lah. Jadi bukan maknanya diskusi tu maksudnya ada menunggu seminar ataupun kolokium ataupun persidangan dianjurkan oleh pihak-pihak tertentu bawa kita orang bercakap. Kita memang ada grup kita pun juga. Dan macam apa kata zaman gini itu kita tahu di sini macam ni tidak diskusi kita tahu. Sebab kita dulu asal macam contohnya geng kita dari Kuching datang, kita akan berkumpul lah ya. Kita tahu hanya akan kontak. Aku tu ada di Sekiaman. Start lah kita mula naik. Terus spirit kita semangat saya kuat. Dan kebersamaan kita kuat, kerjasama kita kuat, dan kita ada satu matlamat, kita nak memajukan kata orang gerakan kesusastraan. Kita bukannya setakat nak kelakar hal nak nulis saja sih, kita ada gerakan. So gerakan kesusastraan yang berorientasikan negeri. Satu kita nak kelompok kita tu harus menjadi suara rakyat sepatutnya. Kita bercerita tentang kisah rakyat, kita berceritakan tentang keluh kisah rakyat. Tapi kebelakangan tu kita sedar nangga apa benda yang nak dicerita, yang kata orang angkatan dalam saf kata orang saf kepimpinan barulah. Kita pun tahu mungkin tidak mula apa kata orang tadi aktiviti tidak pun ajakkah ataupun mungkin kekangan oleh keadaan suasa tu lah. Tapi terutamanya kami rasa memang kerana MCO PKP tu salah satu halangan. Antara semangat kebersamaannya lawan semangat individualistik zaman tu ataupun semangat perkumpulan macam asobiah. Sebenarnya zaman tu zaman ketidakpeduliannya kami nang si peduli lalunya si peduli dengan nak dikirakan nantinya tahu nyempun je. Sedangkan kita dulu kita ada persatuan yang kita nak jaga, kita ada grup kita nak jaga, kumpulan kita. Tapi kumpulan dia semuanya memikirkan tentang macam ni kita nak mengacuankan sastra kita. Ya selalu kita fikir macam ni nak karya kita nak embak. Kita discuss benda-benda yang berat sebenarnya. Tapi zaman tu mungkin cara kaedahnya lain. Cuma yang kita nangga macam ni sidak ya nak merakyatkan kita dan memberi kebersamaan macam you kata tadi ya kita dah nampak seolah-olah persatuan dia dah jadi terlalu eksklusif untuk yang tertentu aja. Okey, maknanya kini tu sastra zaman dulu dengan sastra zaman kini tu nya ada satu perbezaan yang jelas. Gapnya besar, jelas. Gapnya besar. So mun kita diberi satu soalan. Antara sastra dulu dengan sastra kini tu yang mana lebih progresif, lebih dinamik lagi? Tu ikhlas madah zaman 80-an 90-an lebih dinamik. Dinamikanya kena pemikiran kita jelas. Kita selalu melontarkan banyak benda. Sama ada orang suka ke orang si suka ke, kita bercanggah semua kita pun kan. Bila tiba satu masa kita tetap melihatnya itulah jiwa penulis. Kita siap dah kata orang kan nak kata orang sanok tu musuh aku no. Kita orang siap dah pikiran macam dia. Yang penting bagi kita adalah kita memberi sesuatu yang bermakna berdasarkan suara hati kita, pemikiran kita. Dan kita ni si mau kita si didengar. Masyarakat kita
masyarakat penulis kita mesti masyarakat yang nyaring bersuara. Okey bang. Masyarakat tu ada himpunan puisi ya, peribadi, Taufik Fidausi Jatuh ke Laut. Tu adalah satu-satunya himpunan puisi yang dilahirkan oleh Taufik Fidaus, terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey bang, kami melihat Jatuh ke Laut tu, macam mana kita melihat Jatuh ke Laut tu bang? Ya. Sebenarnya saya tu bintang saya Aquarius. Oh, Aqua, air. Jadi apa yang berkaitan dengan laut dengan air dah dekat di hati. Jadi kita tu tahu je lah, kita tu memang selalu orang tua kita pun dekat dengan sungai, dekat dengan laut. Tapi air nangka laut yang luas ya, sampai kita memikirkan bahawa banyak benda yang harus kita teroka. 90% daripada laut belum ada diteroka. Belum lagi diteroka. Okey. Sebab ya saya banyak bercerita tentang laut, bagaimana kebanyakan kita ya hampir masalah kita itu masalah jatuh aja, masalah kita itu. Sebab Okey. ya dah nangka berlaku kejatuhan bangsa kita ke, apa yang kata orang yang jadi milik kita ya hilang ke, semuanya ada berkaitan dengan kejatuhan dan nampaknya itu. Kalau kita baca buku ya, sebenarnya manifestasi daripada yang kami fikirkan masa ya banyak berlaku kini itu dalam puisi ya. Okey bang, baru kami mengerti. Ha. Jatuh tu adalah satu falsafah yang betul-betul tinggi bagi kita. Bila kita macam ni hati, Ya. hidup manusia tu bermula dengan jatuh. Ya. Apabila Nabi Adam jatuh ke Ya, Bumi. jatuh ke bumi. Oh. Guys, mesti dapat buku tu guys. Okey. Si tahulah sini dah dapat lagi tapi mesti dapat. Okey. Lepas ya, okey. Soalan Jepun Mas. Ya. Okey, bila kita bercerita pasal laut, pasal apa, maknanya hubungan di antara pengkarya alias penyair dengan persekitarannya adalah rapat. Ya. Ia adalah simbiosis. Ya. Okey, tangga ajak laut adalah sajaknya. Tangga ajak karang adalah sajaknya. Tapi apa kena kini itu hubungan simbiosis yang ada lagi? Apa kena kita berhenti berkarya? Agak-agaknya tu dah tahun 2009, 2021 dah 12 tahun kita 12 tahun. si berkarya. So, apa sebabnya bang? Sebabnya kelas kita pada sebenarnya kita mempunyai impian dan harapan yang besar untuk sastra negeri kita. Dan kita mengharapkan ada institusi tertentu yang boleh mengangkat Sokong. anak-anak Sarawak kita untuk ke depan, untuk menjadi ikon, untuk menjadi nama besar untuk sastra negara. Dan kita sudah nampak ya sebenarnya. Kita sudah pengganti kepada Rakawi Yusof. Ada. Yang ada aktivis yang kita create ya sebenarnya yang kita nak angkat sebenarnya karyanya si mampu jadi mega, jadi kata orang jadi khazanah, jadi nak diangkat kita sebagai satu karya agung. Si ada lagi. Seolah-olah kita kalah oleh kata Melati Sarawak. Kalah kita oleh Melati Sarawak. Ni karya sebenarnya karya kita yang nak, sedangkan yang berjiwa, yang nak menghidupkan ya, kita lupakan tidak ya. Yang betul-betul nak jadi aktivis, nak jadi penulis ya, kita macam kesampingkan. Sedangkan yang kita nak create ya, si muncul-muncul pun. So, gagal lah. Faham ya? Saya bercerita tentang jatuh. Banyak benda yang jatuh. Sepatutnya kita kembalikan. Apabila kita jatuh ke laut, kita harus jadi pulau sebenarnya. Bukannya jadi lanun. Kita harus jadi pulau. Okey. Memberi makna kepada orang lain. Walaupun kita jauh, kita harus memberi makna kepada orang lain. Bangkit kembali. InsyaAllah. Okey, masa kita singkat saja, 15 minit tu. Tapi sebenarnya ada banyak pemikiran-pemikiran yang macam permata-permata pemikiran daripada saudara Taufik kita tu. InsyaAllah kelak kita akan nyambung balik untuk sesi yang kedua. InsyaAllah kalau ada peluang, kalau ada ruang, kita akan nyambung lagi kerana benda tu lah yang kita nak hidupkan. Penyair-penyair yang lama-lama tu mempunyai satu pemikiran yang
tinggi. Gagasan. Dan gagasan tu yang kita nak angkatkan kembali. InsyaAllah kita mengharapkan saudara Taufik Firdaus akan terus berkarya insyaAllah. Mengharapkan puisinya yang pertama kelak insyaAllah. Hantar jangan kami orang bang ah. Jangan terpon. Okey guys, jangan lupa ah. Okey. Jatuh ke laut. Taufik Firdaus, Dewan Bahasa Pustaka. Tanya dekat Dewan Bahasa Pustaka. Ada lagi buku ya. Okey, terima kasih jika kita berjumpa lagi pada sesi yang kedua. Terima kasih Bang Taufik. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Okey.